Test. Testing. Sa bula vinaka tale na lewe ni matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Keirau okata me ni rau na kalougata ena bogi nikua me keirau kidavaki kemuni kece sara na lewe ni matavuvale sa dabe tiko na vale vakacevaceva oqo na gauna ni noda lagalaga sere. Kidavaka tale ga na lewe i lomalagi, Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Vakatale kina ira na agilosi taukune, eda vakabauta ni tiko tale ga vata kei keda ena bogi vinaka nikua. Kidavaki kemudou na wekai keitou mai Wainidino, dou dabe rawa tiko, kidavaki kemudou ena yaca loma ni Gone Turaga o Jisu. Kidavaki kemudou tale ga na wekai keitou mai Delaivasama, na vakalevu tale ga na nomudou rawa ni tiko rawa ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina ira na matavuvale tiko wavolivolita na tikotiko oqo e Vugalei. Bera ga ni na tekivutaki na noda soqoni, keirau na gadreva meda lagata vata e rua na sere. Ni bera oya, kerea na loma o Luda me na dua na noda masu. Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu Turaga na bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu nomuni loloma, duidui ni vanua keimami gole ena siga vinaka edaidai. Ni rawa Turaga ni o ni maroroi keimami, kauti keimami tale mai nomuni vale ena yakavi nikua, keitou vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka. Vakarau oqo na Kalou me keitou na lagata na sere, me na rokovi, laveti, lagiti ga kina na yacamuni ena bogi vinaka nikua, Jisu na iVakabula. Bera ga ni da lagata na imatai ni noda sere, tukuna na ivola ni Same 145, tikina e 9, tukuna vaqo na kena rorogo: The Lord is good to everyone, and he showers compassion on all his creation. Tikina e 10 e kaya, all of your works will thank you, Lord, and your faithful followers will praise you. Kila ni da na duavata na noda na vakacaucautaka na Kalou ena yakavi vinaka nikua ena imatai ni noda sere. Na biu cake tiko na imatai ni noda sere, Noqu Viavia ni Buca. Kila oqo na sere kilai levu. Kerei keda meda na domo vata ena noda na vakacaucautaka na Kalou ena bogi nikua. Noqu viavia ni buca, kalokalo se rau tale ga, se rau ni au meu qaqa dina. Vinaka vakalevu na lagalaga sere ena yakavi nikua. Psalms 147 verse 1. Praise the Lord, how good to sing praises to our God, and how delightful and how fitting. Kila ni da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena yakavi nikua ena vuku ni nona, ni sa rui vinaka vei keda, kei na vuku ni nona loloma, kauti keda tale mai ena dua tale na bogi ni noda na mai veitauraki ka meda na rogo mai na vosa ni Kalou. Karua ni noda sere, I will sing and praise the Lord. Sureti keda tale meda na biuta vata na domoda. I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good to me, to me. I Same i Tevita ena kena wase 46. Ka vaqo na kena rogo: A noda idrodro kei na noda kaukauwa na Kalou. Sa voleka sara me vukei keda ni da sa rarawa. Ena mala ni vosa ya na veiwekani au via vakadeitaki keda kina ena bogi nikua. Kau marau meu gusu i lomalagi kina, meu kidavaki kemuni yadudua sara tiko na luve ni Kalou. Vakabauta meda vakavinavinakataka na Kalou, se vakacava? Ni rawa ni vakatara me rawa ni da tiko ena yakavi nikua. Taumada meda kidavaka tiko na taukei ni bula, me vaka e kaya tiko na daunisame 95, ni na noda icegu e tiko ga e ligana. Kidavaka tiko na lewe tolu vakalou: Kalou na Tamana, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Siro mai me mai tiko vata kei keda ena bogi nikua. Kau via vakatetea tale ga na vosa ni veikidavaki vei kemuni na luve ni Kalou ni tiko rawa ena yakavi nikua. Kidavaki kemuni tiko na turaga, na marama, vosoti mai na batabata meda mai, noda sega ni vinakata meda calata na gauna talei qo. Lomalagi sa kidavaki kemuni ena yakavi nikua. Kau vakatetea tale ga na veikidavaki vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa. Kidavaki kemuni tiko na veikidavaki vakalomalagi. Kidavaki kemudou tale tiko ga na cauravou ni dabe tiko ena yakavi nikua. Kau sega ni guilecava meda kidavaki ira tale ga era sema tiko mai ena live stream, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Era sega ni vinakata mera lako sivita na tiki ni gauna oqo mera duavata kei keda ena noda rogoca vata na vosa ni Kalou. Sa kidavaki ira tale tiko ga ena veikidavaki vakalomalagi. Sega ni guilecava meda kidavaka tale ga na tamata ni Kalou ena gusu i lomalagi tiko vei keda. Talatala, ena vuku i lomalagi, ena vuku i keimami na dabe ena vakarorogo ena bogi nikua, keimami sa kidavaki kemuni tale tiko ga ena veikidavaki vakalomalagi. Sa neimami masu me na vakalougatataki kemuni tiko na Turaga. Vakatalega kina na itukutuku ni sa vakarautaka me neimami ena yakavi nikua. Keimami sa vakila keimami na suka ena bogi nikua. Keimami sa sotavi kemuni, ka keimami sa sotava tale ga na nona veivakarautaki na Kalou. Ni tiko na luve ni Kalou, au tucake ena kemuni serau meu kidavaki kemuni tiko na veikidavaki vakalomalagi. Sa vaka tiko ya na kena levu. Au sa na kerea me na dua wale mada ga na noda masu. Ki lomalagi na tikotiko tabu, na tikotiko cecere, na tikotiko vakalou. Keimami cabe mai na bogi nikua, neimami mai duavata na Kalou me keimami tacake vei kemuni. Dredre ni bula keimami sotava na Kalou, keimami kila na kaukauwa kei na nuinui e tiko ga vei kemuni. Sa cabora na veibula yadudua dabe rawa tiko na yakavi nikua. Na dredre e sotavi tiko na Kalou, keimami vakila ni oqo ga na gaunisala keimami na sotava kina na nomuni veivakacegui. Sa masu na Kalou mo ni mai liutaka na soqoni oqo. Na nomuni tamata ena tucake me na wasea na lomamuni vei keimami. Sa masu na Kalou mo ni na sereka na gone yamena, tukutuku me na neimami na bogi nikua, me keimami na vakarautaki vata tiko ni bera na nomuni rairai mai. Vei ira na vakarorogo tiko ga mai ena nodra dui tikotiko, na vanua e tara yani na biau livaliva oqo, sa masu na Kalou me na neimami vata tiko na nomuni veisotavi kei na nomuni veivakacegui ena bogi nikua. Ni mai liutaka na soqoni oqo, ni tiko e loma ka tinia tale ga vata kei keimami. Ni vosota na neimami malumalumu, ni bokoca na neimami valavala ca, ena vukumuni ga Jisu, na neimami isoro sa yaco me neimami vakabula. Ni sa bula vinaka na turaga kei kemuni na marama. Ni bula vinaka na cauravou, kemuni na gone yalewa, ni bula vinaka ragone. Ni sa bula vinaka na isoqosoqo lotu. Ni bula vinaka na luve ni Kalou. Au kila ni da marautaka na noda tiko eke na bogi nikua. Ni da mai tomana tiko na noda vulica na vosa ni Kalou. Ka vaqo vei keda na iVola Tabu. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. A sa yago oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na vakatavuvuli, me ia kina na vakadodonutaki. Me rawa ni ra vakarautaki na tamata ni Kalou na ivalavala vinaka kece ga. Jisu sa voleka mai. E gadrevi vinakati na noda bula, noda ivalavala me vinaka. Me da ucui Jisu. Me da ucui koya tale na Kalou. Ni vakarorogo tiko mai na luvequ ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ena live stream ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni tune in tiko mai ena veibogi. Au kila ni da sa marautaka vata tiko na vosa ni Kalou ena veibogi kei na bogi nikua. Au kila ni da sa masulaka tale ga na noda bula. Vinaka vakalevu na nomuni tiko vakalevulevu ena bogi edaidai. Na nomu tiko eke, o na sega ni tale wale. Kalou tiko vata kei iko. Na Kalou ena vosa vei iko. Na Kalou ena vakasalataki iko. Ena tukuna vei iko na ka dina kei na ka dodonu baleta mo bula kina. Baleta e kaya na noda ulutaga, na ka dina ena sereki kemudou. Ia kevaka sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki dina kina. Da vakavinavinaka ena bogi nikua. Turaga kei na marama, ni tiko vata kei keda na noda Kalou. Koya sa dau lomani keda vakalevu ka sa dau nanumi keda. Kaya na vosa ni Kalou ni sa rawa vua e dua na tina ni gone me guilecava na luvena, na luve ni ketena. Na noda Kalou oqo sega vakadua ni guilecava e dua vei keda ena bogi edaidai. Ni o koya dau nanumi keda ena veigauna kece ga. Ka ni lomani, sa na toso na noda rogo ivunau ena bogi ni siga edaidai. Au a vosa tiko na dua na ulutaga bibi ena bogi oya me baleta na nona lako vakarua tale mai na Turaga o Jisu. Au kaya tiko na bogi ni kaya na iVola Tabu, o ira wale ga sa kune ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami, o ira wale ga oqo era na vakabulai na siga na lesu tale mai kina, nona lako tale mai na Turaga, me na mai kauti ira na nona ki na vanua sa laki vakarautaka. Au sa nuitaka vei keda na bogi edaidai, na tolu na macawa oqo e vakarautaka na Kalou me baleti iko. Baleta e gadreva na Kalou tamata kece me volai na yacana ena ivola ni bula ni Lami. Baleta o ira wale ga era na vakabulai. Au sa nuitaka, turaga kei na marama, ena bogi nikua ni na masulaka tiko na noda bula ena tolu na macawa oqo. Kerea vua na Kalou, masulaka vua na Kalou. Baleta na Yalo Tabu duadua ga ena vukei iko, ena vukei au, ena vukei keda, me rawa ni da volai kadregati na noda bula ena ivola ni bula ni Lami. Baleta na siga na lako mai kina ko Jisu, kaya na iVola Tabu, o ira wale ga sa kune ni volai na yacadra, o ira ga oqo na mai kau. Ena tolu na macawa oqo eda na rogoca tiko na itukutuku dina, na itukutuku bula. Baleta na ka dina ga ena sereki kemudou. Au a sa kaya oti ena vica na bogi sa oti. Baleta o keda da sa tiko oqo ena gauna sa veiwaki tiko kina na ivakavuvuli ena noda veivale ni lotu, ni sa bosoki vata tiko na dina kei na lasu. Matai ni Korinica na wase e 10, vakamacalataka tiko o Paula vei keda, turaga kei na marama. Baleta ni tiko o koya oqo, o koya na tui ni lasulasu, na tevoro, Setani. Nona cakacaka me lasutaki keda tiko ena ivakavuvuli lasu, me da lasutaki tiko kina. Sa qai ukutaka o koya me vaka sara ga ni ka dina. Me vaka ga au sa vakamacala kina na genuine money kei na counterfeit money. O na sega ni kila na ilavo lasulasu vakavo ni ko sa kila na ilavo dina. Na rawa ga ni kila na ilavo dina ni ko sa vulica mo kila na ilavo dina, na qai kila na ilavo lasulasu. Sa na vaka tale ga kina na veiwekani lomani na bogi edaidai. Ni ko sa vulica na dina, ni ko sa kila na dina, ni o kila na ka dina, o na kila na ka lasu, na ka lasulasu. Sa noqu masu me na vukei keda tiko na Kalou ena bogi edaidai. Noda ulutaga na bogi nikua, na 1000 na yabaki ni noda tiko vakacegu ka lewa vata kei Karisito mai lomalagi. Au na cavuta tale vei keda, 1000 na yabaki ni noda tiko vakacegu ka lewa vata kei Karisito mai lomalagi. Baleta e levu vei keda turaga kei na marama eda sa rorogoca tiko na gauna dau mate kina e dua na wekada, sa dau tukuni ni vunautaki, sa mate qo na wekada, kua ni leqa, ko sa lako i lomalagi, sa tiko mai lomalagi, keda na laki bula tawamudu ki lomalagi. Eda na dau rogoca tiko ya. Levu na gauna eda rogoca ni vunautaki ena noda veivala ni lotu, keda da laki bula tawamudu ki lomalagi. E a dina na ka e kaya na iVola Tabu. Ia na noda ulutaga ena sauma vei keda na bogi nikua, 1000 na yabaki ni noda tiko vakacegu ka lewa vata kei Jisu mai lomalagi. Ena Joni na wase 14 tikina e 1 kei 3, tikina kilai levu sa dau rogoci, kaya vaqo: Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni kau sa lako meu vakarautaka na tikina me nomudou. Ia kevaka kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Sa matata, sa macala ni ko Jisu ena lako mai, ena mai kauti keda na vanua sa laki vakarautaka. Kaya o koya, ia na taro eda na taroga ena bogi nikua, sa na mai kauti keda, na vakacava na kena dede ni noda tiko vata kei na Kalou kei Jisu Karisito mai lomalagi tawamudu? E na taro. Ia na sauma vei keda na noda ulutaga na bogi nikua, turaga kei na marama, baleta mo kila na ka dina. Baleta na ka dina ena sereki iko, ena sereki kemudou. Ia na taro eda taroga tiko na bogi edaidai, ena vakacava na dede ni noda tiko vata kei Jisu mai lomalagi tawamudu? Na iVola Tabu kaya vei keda na noda ulutaga, 1000 na yabaki. Ia me sauma ga vei keda na iVola Tabu na bogi nikua. Vakatakila na wase e 20 na tikina e 6. Kaya vaqo ka vei keda na kena rorogo: Sa kalougata ka yalo savasava ko koya sa vakaturi cake ena imatai ni bula tale mai na mate. Ena sega ni kaukauwa vei ira na ikarua ni mate. Ia era na bete ni Kalou kei Karisito, ka ra na lewa vata kaya ka 1000 na yabaki. E kaya tiko vei keda na tikina oqori, turaga kei na marama, baleta na nona lako mai ko Jisu ena mai kauti keda. Kaya na iVola Tabu eda na laki tiko vata kei koya ka da na lewa vata kaya me 1000 na yabaki. E dua ga na udolu na yabaki, baleta so era kaya sa lako mai qo ko Jisu, sa na mai kauti keda, keda da sa na laki bula tawamudu ki lomalagi. Ia na noda lesoni, noda itukutuku na Vakatakila 20 tikina e 6 lako sobu. Kaya tiko vei keda na tikina oqori, ka ra na lewa vata kaya ka 1000 na yabaki. Na iVola Tabu e kaya me da sauma, me na saumi vei keda na iVola Tabu. Baleta na noda tiko mai lomalagi 1000 na yabaki, na taro me da na taroga, e tekivu sara mada na gauna cava na 1000 na yabaki? Baleta me da kila. Ka kece na vuravura oqo e vagauna. Dua na gauna me tekivu kina, dua na gauna me cava kina. Sa na oti dua na ka, na lako tale mai dua na ka. Ka kece e vagauna. Ia vei keda na bogi edaidai, eda na taro, eda na taroga, e tekivu sara mada na gauna cava na 1000 na yabaki? Eda na raica na iVola Tabu me na sauma ga vei keda. Ka 1 ni Cesalonaika na wase 4 tikina e 16 e kaya, ni na lako sobu mai lomalagi ko koya na Turaga ena kaila, kei na domo ni agilosi turaga, kei na davui ni Kalou, ena qai tu cake taumada o ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Na 1000 na yabaki, turaga kei na marama, e tekivu ena gauna, na siga ena lako mai kina na Turaga o Jisu me na mai kauti keda. Tekivu ena gauna ya. Qai kaya vei keda na iVola Tabu na ka ena yaco kina oqo. Era na tu cake na yalododonu. Na nona lako mai ko Jisu, vakamacalataka tiko na bogi. Ena sega ni lako lomai, ena sega ni lako mai vakavuni, ena sega ni lako mai me vaka e dua na daubutako ena bogi. E sega, turaga kei na marama. Kaya na iVola Tabu, na nona lako mai na Turaga o Jisu, ena rogo na domo ni kaila kei na domo ni agilosi turaga kei na davui ni Kalou. Ena rogo levu, ena sega ni rogo lailai. Tamata kece ena rogoca. O ira na didivara era na rogoca. O ira na mataboko era na raica. Tamata kece, turaga kei na marama, ena rogoca na nona lako mai na Turaga. Kaya na iVola Tabu, ira sara mada ga era tu na ibulubulu. Ia o ira era mate era tu vata kei Karisito. Era na rogoca na nona lako mai na Turaga. Era na rogoca na domo ni nodra kaila na agilosi turaga kei na davui ni Kalou. O ira oqo era na qai tu cake. Baleta era na rogoca. Ena sega ni lako lomai. Ena sega ni lako vakavuni mai na secret rapture. E sega, turaga kei na marama. Baleta o Jisu e sega ni daubutako. E sega. Ia vei keda na bogi nikua eda sa rogoca, eda sa raica. Baleta na nona lako mai na Turaga, ena lako mai na kaukauwa levu kei na iukuuku levu. Au a sa vakamacalataka ena bogi. Ni sa na lako mai na Turaga, na vuravura oqo ena yavavala, ena kuraitaki. Na ulunivanua ena talaraki. Na veiyanuyanu ena veiciriyaki, na veitosoyaki. Na veiulunivanua, na veivatu ena kakavidavida. Na qele ena tatadoladola. Qai kaya na iVola Tabu, o cei na tamata ena yatedei me na tudei rawa ena siga na lako tale mai kina na Turaga? Ena sega, turaga kei na marama. Cauravou, goneyalewa, mo nanuma, rogoca tiko vakavinaka. Baleta na gauna oqo keda vakateratera tiko, qarauna vakavinaka tiko. Na siga na lako mai kina na Turaga, kaya na iVola Tabu, ena sega ni dua na tamata ena yatedei. Se tui, se vunivalu, se turaga, se tamata qaqa, se taukei, se bobula, ena sega ni dua ena tudei ena siga oya. Ia kila na cava? Sa kaya oti na iVola Tabu, era na tudei wale ga ko ira sa kune ni volai na yacadra ena ivola ni bula. Ia turaga kei na marama, au via kaya tiko vei keda na bogi edaidai. Yalovinaka. Kakua ni calata tiko na lako mai na veibogi meda mai vulica tiko na vosa bula ni Kalou. Baleta na Kalou dau tukuna vei keda na ka dina. Kaya vei keda, oqo na ka ena yaco. Ni sa na lako mai na Turaga o Jisu, oqo na itekitekivu ni 1000 na yabaki, baleta sa na mai kauti keda cake. Ia kaya na iVola Tabu, nona lako mai na Turaga, nona lako mai oqo, o koya na tu ga mai macawa. Na nona lako mai sa na qai kaya vei keda na iVola Tabu, o koya sa na qai kaci. Ni yadra, ni yadra, o kemuni ko ni sa moce ena nomuni bulubulu. Era sa na qai tucake mai na mate, era tu vata kei Karisito. O ira era na rogoca, era na raica na nona lako mai. Era sa na qai tucake mai na nodra ibulubulu. Kaya vei keda na iVola Tabu ni ra sa tucake o ira, oti sa na qai yaco na veivakamataliataki. Vaka na sauriva ni matada na kena totolo. Sa na veisau na yago vuca oqo me kakua ni vuca rawa, kei na yago mate oqo me kakua ni mate tale. Sa na yaco me veisautaki baleta eda sa na vakarau lako vata kei na Turaga i lomalagi ena loma ni 1000 na yabaki. Baleta eda sa na vakarau meda na tiko vata kei na Turaga o Jisu kei na Kalou me tawamudu. Ia au kaya tiko vei keda na bogi nikua, o keda na laki tiko mai lomalagi 1000 na yabaki. Baleta eda na wilika sobu na italanoa, eda na qai raica ka kunea ni o keda eda na mai bula tawamudu tiko ena vuravura oqo, sega mai lomalagi. Ena sauma vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai. Ni sa na tu mai cake na Turaga Jisu, o koya na sega ni lako sobu mai, talai ira mai na nona agilosi, ra vakaturi cake na mate era tu vata kei Karisito. Sa na qai lako mai na nomu agilosi, sa na qai mai kauti iko cake. Meda veitata kei na Turaga ena macawa. Totoka na veiwekani lomani, raica mada na veika talei sa vakarautaka tu na Kalou me baleti iko. Sega ni dua na ka ca, e ka vinaka kece ga. Ia ni sa cakava vei keda na ka vinaka, a cava ga na vuna ko sega ni via qaravi koya kina? Cava ga na vuna ko sega ni via lotu kina? Levu na gauna, turaga kei na marama, ni da kerei, da sureti meda lako mai na lotu, meda mai vakarorogo, meda mai vakarorogo vosa ni Kalou. Baleta na vosa bula ni Kalou, baleta na Kalou via vosa vei keda, na Kalou vinakata me vakasalataki keda. Keda da qai vakau lomada, da vakalokaukauataki keda. Ia na Kalou, turaga kei na marama, o koya sa dua na ka na levu ni nona nanumi keda. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, na gauna era sa tu cake tale kina ko ira na mate, me ra sa bula tale. Sa na qai yaco na veivakamataliataki. Baleta na rapture e kaya tiko vei keda, eda rogoca tiko na bogi, baleta na nona ivakavuvuli lasu na tevoro, ni ra na kau e liu na bula. Era na laki tiko mai lomalagi me 7 na yabaki. Sa oti na 7 na yabaki, sa qai lako mai ko ira na bula ena koro, sa ra qai tu cake na mate. E a sega ni kaya na iVola Tabu. E sega, turaga kei na marama. Ena sega ni kau cake e liu na isoqosoqo lotu. Ena sega ni kau cake e liu o ira na bula. Tukuna na iVola Tabu, era na liu o ira na mate. Da wilika. Tukuna tiko vaqo na tikina e 17, e muri ko i keda eda sa bula tiko ga. Eda na qai kau cake vata kei ira ena o, meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina eda na qai tiko vata kaya na Turaga ka sega ni mudu. Wekaqu lomani, nanuma tiko na vosa ni Turaga. Keda eda na laki tiko ga mai lomalagi me 1000 na yabaki, ni oti na 1000 na yabaki, eda sa na qai lako mai vuravura oqo, eda sa na qai mai tiko vata kei na Turaga me tawamudu. Temporary wale ga. Keda transit wale ga ena 1000 na yabaki, baleta e dua na ka e laki caka tiko oqo e lomalagi. Eda na vulica, eda na raica na bogi edaidai. Sa qai kaya vei keda na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, ia eda sa na qai kau cake. Na bula kei ira na mate eda na kau cake meda veitata kei Jisu ena macawa. Au a sa vakamacalataka ena bogi na nona lako mai, koya na tu ga mai macawa, ena sega ni lako mai me butuka na vuravura me vaka na imatai ni nona lako mai. E sega. E sega na veiwekani. Eda sa na kau cake. Ia na noda lako cake, eda sa na sega ni vodo cake na waqavuka, se da vodo cake na rokete, eda sega ni dreketa na cagi, na oxygen, se da vakaisulutaka na isulu ni vuka ena maliwa lala, me vakataki ira era lako tu qo ena maliwa lala. Keda sa na lako tu ga ena kaukauwa ni Kalou. Sa kauti keda tu qo na Kalou, ko lewa na lomalagi kei vuravura, kei na draki kece ga ena maliwa lala tu qori. Ni sa lako mai na Kalou, ka kece qori era vakatikitiki. Ni sa lako mai na Kalou me kauti ira na nona, ka kece qori era vagalala. Baleta me ra kau na tamata ni Kalou. Eda na sega ni vodo cake na waqavuka. E sega, turaga kei na marama. O ira na vuka tu qo ena maliwa lala, kevaka era sa yacova yani na ikarua ni lomalagi, sa sega kina na oxygen, era sa rawa ni mate ke sega ni ra kauta tiko na cagi oxygen bulabula ena kena taqi. Ia o keda na noda lako qo sega na kato oxygen. Eda sa na lako ga ena kaukauwa ni Kalou. Baleta koya lewa na lomalagi kei na vuravura, koya bulia na ka kece ga sa tu qo, koya ga qo sa lewa na ka kece ga. Eda sa na lako, turaga kei na marama, ena macawa. Vuravura sa kakabasubasu, ira tamata ivalavala ca sa ra na mate tu, era na davo tu ena dela i vuravura qo. Me vaka au sa kaya oti, na nona lako mai, turaga kei na marama, eda sa na wase na tamata. Tamata yalododonu era sa na kau cake, era tamata ivalavala ca sa ra na davo tu, era sa mate. Ena vuku ni veika sa yaco ena gauna na nona lako mai na Turaga o Jisu, baleta na vuravura qo ena basubasuki sobu. Tukuni vaqo, na qele ena katadoladola, na vatu ena kakavidavida. Ka vakadomobula na ka ena yaco, sa dina na ka kaya na iVola Tabu, o cei ena yatadei me na tudei rawa na siga na lako tale mai kina na Turaga o Jisu. O ira tamata ivalavala ca era sa na davo tu na dela i vuravura qo, me vaka na dei ni manumanu. Era na vuetaki kei Jiova. Turaga kei na marama, kaya na iVola Tabu, ena sega ni dua na tagicaki ira, ena sega ni dua na kauti ira vata mai, ena sega ni dua na buluti ira. Baleta ni sa sega na tamata i bula, sa sega na tamata me rawa ni veibulu ena siga oya. Baleta ira ga na tamata yalododonu era bula tiko, era sa kau cake i lomalagi. Tamata ivalavala ca era sa davo. Qai dua e bula tiko ena siga ya. Kaya vei keda na ivola ni Vakatakila na wase 20 tikina e 3. A sa biuti koya, o Setani. Koya ga sa bula tiko. O koya ga qo ko dau veitemaki voli. Koya na dau lasulasu, na tui ni lasulasu. Koya na vu ni ka lasu. O koya na siga ya sa na lako voli tiko. Sa qai lako mai e dua na agilosi levu mai lomalagi, ligana na sinicodo, kei na ki na ligana na idola kei bulu sa sega ni vakabotona. Kaya na iVola Tabu, sa qai lako mai ko koya, sa qai vesuki Setani. Tikina e 3 na Vakatakila na wase 20. A sa biuti koya ki bulubulu sa sega ni vakabotona. A sa sogolati koya e loma. A sa dregata na isogo vei koya me kakua ni temaki ira tale na veivanua ko koya, ka me oti mada na yabaki 1000. Ia ni sa oti oqo ena qai sereki vakalailai tale. Ena vesu tiko ko Setani me 1000 na yabaki. Tukuna na iVola Tabu, ia ni sa oti na yabaki 1000, o koya na qai sereki vakalailai tale. Vuravura sa na lala tu, ena butobuto. Baleta, turaga kei na marama, na gauna ena lako mai kina na Turaga, eda sa vulica oti oya na bogi. Na lomalagi qo ena vivigi me vaka dua na ivola balavu sa vivigi vata. Ena rorogo na rorogo e tatamosamosa. Ni sa na kau cake o ira na tamata yalododonu. Sa na butobuto tu ko vuravura, baleta sa na sega na matanisiga, sa sega na vula, sa sega na kalokalo, turaga kei na marama. Baleta na ka kece qori sa biliraki. Ena vakarusai na siga na lako mai kina na Turaga o Jisu, qai kaya na iVola Tabu, o vuravura sa na lala, vuravura sa na butobuto. Sa na sega na kena rarama. Sa qai kaya vei keda na vosa ni Kalou, turaga kei na marama, vei keda na bogi edaidai. Era sa na lako cake na tamata yalododonu vata kei na Turaga. Vuravura sa na lala. Setani sa na vesu. Tamata ivalavala ca era sa davo tu qo me vaka na dei ni manumanu ena dela i vuravura. Karua ni noda taro, na cava soti e yaco tiko ena loma ni 1000 na yabaki? Baleta qo na ka eda na vulica ena bogi edaidai. Na 1000 na yabaki. Na cava eda na laki cakava tiko mai lomalagi ena loma ni 1000 na yabaki? Sauma ga vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai. Vakatakila na wase e 20 tikina e 4. Ia kau a raica eso na itikotiko vakaturaga, ka ra tiko kina eso, a sa soli vei ira me ia na veilewai. Au a raica na yalodra tale ga e tamusuki na uludra, ni ra sa vakatusai Jisu ena vuku tale ga ni vosa ni Kalou, o ira era sa sega ni vakarokoroko vua na manumanu, se vua na nona matakau, a sa sega tale ga ni volai na ivakatakilakila ena yadredra se na ligadra, a ra sa bula ka lewa vata kei Karisito ka 1000 na yabaki. Na itekitekivu ni yabaki e 1000, turaga kei na marama, eda sa rogoca oti. Tekivu na nona lesu mai na Turaga, ra vakaturi cake na mate, era tu vata kei Karisito. Era sa qai kau cake vata kei ira era bula tiko na siga ya, era sa kau cake. O ira tamata ivalavala ca era sa davo tu qo ena dela i vuravura. O vuravura sa basubasuraki, sa lala ka butobuto tu. Era sa lako cake na bula, era tamata yalododonu. Ena loma ni 1000 na yabaki, tukuna vei keda na iVola Tabu, kaya vaqo na tikina ya, a sa soli vei ira me ia na veilewai. A ra sa bula ka lewa vata kei Karisito ka 1000 na yabaki. E dua na veilewai laki caka tiko mai lomalagi ena loma ni 1000 na yabaki. O na veiwekani lomani, vei keda na bogi edaidai, dua na ka levu, dua na ka vinaka. Sa rui Kalou vinaka na noda Kalou. Na veilewai sa na caka. Qo na ka ena yaco. Ni da sa na yaco yani ki lomalagi, wekani lomani, ni ko sa lako yani ki lomalagi, ena tolu na ka o na laki raica ka kunea. Kena imatai, tukuna vaqo, eso na tamata lotu ena yali mai kea. Au vinakata meu taura e dua na illustration se dua na example ena bogi nikua. Kaya mada, baleta e kaya na iVola Tabu, na siga na lako mai kina na Turaga, keda da sega ni kila na gauna kei na tiki ni siga na lako mai kina. Ena lako mai vakidacala, ena lako mai vakasauri na gauna sara ga eda wele tu kina. Na gauna sara ga eda sega ni nanuma, sa na lako mai na Turaga na veio ni lomalagi. Tata beka sa lai cakacaka. O ratou na gonevuli, ratou sa lai vuli. Ia ko nana na tiko ga i vale. Ena gauna ya sa na lako mai na Turaga. Ia rogoca vakavinaka. Ni sa na lako mai na Turaga, na vanua ga o tu kina, se vanua ni cakacaka, se mai koronivuli, se mai vale, na vanua ga o tu kina, ya ga na vanua ko sa na kau cake kina. O na sega ni kaya vaqo, Turaga, wawa mada, baleta meu sa lako mada i vale, meu lai raici neitou nana mada, meu raici iratou mada na luvequ. Sega. Na vanua ga ko tu kina, o sa na kau cake. O na veiwekani lomani, ena gauna ya ni da sa kau cake, ia ko sa na kau cake, sa na lako cake. Oti eda sa na qai laki veitata kei na Turaga ena macawa. Oti eda sa na qai lako yani ki lomalagi. Ni da sa yaco yani ki lomalagi, turaga kei na marama, na imatai ni ka eda na laki cakava i lomalagi, o keda eda na laki lotu. Ni da sa lako yani ki lomalagi, ni da yaco yani, eda na yaco tiko yani na itekivu ni Siga Tabu. Eda na laki lotu tiko mai lomalagi. Sa oti ya sa qai dola, na veilewai sa qai tekivu. Iko sa na lako yani. Qo dua na illustration qo. Dua ga na ka au via kaya. Ni ko sa lako yani ki lomalagi, kaya mada, iko nana, sa na kau cake o iko. Ni o sa na lako yani cake, iko sa na laki veiraiyaki. Sa na laki veiraiyaki, neitou tata dodonu me tiko i ke. O koya e yali. Sogo, Turaga, dau lotu neitou tata. O koya e dau vunau. O koya e lewe ni matasere. O koya e vakailesilesi neitou isoqosoqo lotu. Turaga vinaka, dau loloma, dau veikauwaitaki, dau lomani au. Dau lomani keitou na veitinani. Ia au sega ni raici koya i ke. Ia ko sa na qai taro. Turaga, au vakaraici neitou tata, koya e yali. Sa na qai kaya na Turaga, sa na qai kaya na Kalou, sa vinaka. Sa qai kau mai na ivola. E tolu na ivola e tiko mai lomalagi ena gauna oqo. Na ivola ya na qai dolavi vei keda ena siga ni veilewai ni tekivu ni 1000 na yabaki. Sa na qai tevuki na ivola. Sa vinaka, lako mai ke, mo mai raici nomudou tata. Io, dina, koya e yali ke. Sa na qai tevuki na ivola. Na imatai ni vola ena tevuki, ya na ivola ni veivakananumi. The book of record. The book of remembrance. Na ka kece iko cakava ena ruku ni matanisiga oqo, nomu vosa, nomu vakanananu, na ka kece o cakava, turaga kei na marama, e vola itukutukutaki tu ena ivola ya. The book of remembrance. The record book. Nomu vosa, nomu vakanananu, na ka kece o cakava, e volai tu. Sa kila turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei keda na bogi ni siga edaidai. Ni ko i keda kece na Kalou talai ira tiko mai na nona agilosi. Keda kece oqo da vakaagilosi. Nodra cakacaka, nodra itavi na agilosi era vola tiko na noda record. Nomu vosa, nomu vosa ca, na ka kece o cakava, se vinaka se ca, e volai kece tu qori. Ena vuravura oqo na veiwekani lomani. Tukuna vaqo, ni gauna iko sa na lai taro ya. Koya sa qai kau mai, kau mai na record book, sa qai tevuki. O io sa dina. Mai lomalagi noda lako oqo, o iko na lai sara yaloyalo tiko me 1000 na yabaki. Iko sa na taroga, ni tauta, ko yali. Sa na qai tevuki na ivola ni veivakananumi, the book of record. Sa vinaka, raica qo. Io sa dina, iko sa na qai sarava, sa na qai vakaraitaki tu vei iko. A raici koya e vunau tu ya. Io Turaga. Turaga dau vunau dina o koya. E raici koya tu ya. O io qori Turaga dau lagasere, rogorogo vinaka dina na domona. O Turaga, raici koya. Turaga vinaka dina. Io sa dina. Turaga vinaka na nomudou ta. Ia dua ga na ka. Raica qo. Qo na vu ni nona sega ni tiko i ke. O koya yali ke na luvequ. Baleta yali na yacana ni vola ni bula. Ko sa tukitaki ni vola ni mate. Sa qai vakaraitaki vei iko na ka vuni. Turaga kei na marama, sa dau matau na noda itovo, na noda bula na tamata. Me da dau veivunitaki, da dau veilasutaki. Tata dau lasu vei nana. Nana dau lasu vei tata. So na ka valavala ca, so na ka ca da cakava tiko, da vunitaka tiko. Ena mata ni Kalou sega ni dua na ka o na vunitaka. E sega, turaga kei na marama. Rogoca tiko vakavinaka ya na ka kece iko cakava. Cauravou, goneyalewa, turaga, marama, keda kece. Sega ni dua vei keda galala. Era na agilosi era raici keda tiko. Nanuma tiko ya. Na vanua iko lako kina, cava na ka iko cakava, na agilosi tiko vata kei iko. Ka kece iko cakava e volai. E volai tiko na ivola ni veivakananumi se na book of remembrance. O iko sa na qai raica, isa ni tou tata. Io, na bogi sara ga ni siga oqori. A suka mai o koya, a lai lotu, suka mai o koya sa bogi levu, sa tarogi koya, tata, o tu mai vei? Qai tukuna vei o koya, o koya tiko mai na vale nei Joni. Eratou tiko vata kei tamai Tomasi. Eratou gunu wainimoli tiko. Ia e sega, raica na iyaloyalo qo. Sa qai cereki, qai tevuki. Qai rai vaqo tata, ravi tu o koya na dua na vunikau vata kei na dua na liga, dua na ulubuki rau duri vata tu. Vakacava nana? Ia, ia na ka dina. O ya na ka dina. Ena qai kaya na Kalou, na luvequ, sa raica qo. Qo na vu ni nona sega ni tiko eke. Au sa via kaya vei keda na bogi nikua. Kemuni na gone, cauravou kei na goneyalewa, kakua ni o dou lasu vei tata. Ka kece e raica e kila na Kalou. Keda kece eda na tu na mata ni tikotiko ni veilewai ni Karisito. Eda na lewai na tamata taucoko ena noda ivalavala, se vinaka se ca. Ena sega ni dua na ka eda vunitaka ena mata ni Kalou. Vaka tale ga kina kemuni na nana, ni dau lasu tiko vei tata. Levu na veika ca dau caka vuni, dau caka lo tiko. Eda veivunitaki tiko na vuravura qo, ena bula qo, da dau veilasutaki tiko. Rogoca vakavinaka, ena sega ni dua na tamata me vunitaka na nona lasu ena mata ni Kalou. Ena sega. Siga ya ena qai vakavotui mai. Ena qai laurai. Ia na ka na yaco. Baleta eso na tamata lotu ena yali mai kea. So na gauna, so na tamata lotu da raici keda, raici ira cake tu vaka tu e dua na kalokalo. Cila sese rau tu. Ni lako ena lomalagi, sega ni raici koya mai kea. Baleta na cava? Eda sa kila ni kaya na iVola Tabu, tou rogoca na iteniteni ni ka kece ga. Mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau. Ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. Ni na lewa na cakacaka kece ga na Kalou kei na ka vuni kece ga, se vinaka se ca. Tamata ena tauca ga na isau ni nona ivalavala. Au sa via kerekere vei keda na bogi edaidai. Ni o sa lako valenilotu, laki lotu, tovolea mo lako ga mai mo mai raici Jisu. Kakua ni raica e dua na tamata. Kakua. Tovolea mo raici Jisu. Ni o sa lako mai valenilotu, kakua ni mai veiraiyaki. Baleta ena temaki na matamu. Ena temaki na veretaki na nomu vakasama. Sa lako mai valenilotu, mai lotu ga, mai raici Jisu ga. Baleta o Jisu na noda ivakarau ena bula qo, ena lotu qo. Jisu ga, mai raici Jisu. Io, ya ka vei keda. Tolu na ka veivakurabuitaki o na laki raica na kunea ni ko sa lako yani lomalagi. Ia, e so na tamata lotu ena yali mai kea. So ni talatala ena yali mai kea. Vei keda na bogi edaidai, na kena ikarua, so na tamata ivalavala ca ena tiko kina. So na tamata ivalavala ca ena tiko kina. Na kaya vaqo, Turaga, tamata tamata qo, au kilai koya vakavinaka. O koya dau mateni tu ga qori mai Vugalei. Mateni tu ga koya e vosavosa ca. Dau vakacaca. Vakacaca na Siga Tabu. E dau cata na lotu. A mai tu vakacava i ke? Sa na qai tevuki na ivola. The book of record. Cei ga na tamata o taroga, sa tiko na ivola. Sa qai cereki, sa qai vakaraitaki. O io, sa dina. Raica na bogi ni siga ya. Raica, caka tiko na lotu, o koya tavali cake, tavali sobu, mateni cake, mateni sobu, kaila cake, kaila sobu. Ia raica qo. Sa qai vakaraitaki o koya e dua na gauna, e dua na vanua sa laki rogo ivunau kina o koya. Sega beka i Vugalei. Lako o koya ena dua tale na vanua. Sa laki rogo ivunau kina. Sa veivutuni. Sa solia na nona bula vua na Turaga. Sa yalataki koya vua na Kalou ni o koya na sega ni lesuva tale na nona bula makawa, na nona tamata makawa. Sa papitaisotaki. Sa buluti na nona ivalavala ca. Sa bokoci na nona caka cala kece ga. Na Kalou sa ciqomi koya. Sa volai koya ena ivola ni bula. Lesu mai na Turaga, o koya ena vakabulai. Qo na vuna tiko kina ke o koya, baleta o koya sa solia vei au na nona bula. Ia keda dau vaya, na veiwekani lomani, na noda rai. Eda dau raica e dua sa noda cakacaka meda veitalanoataka, meda vakaluvaiwaletaka na nona malumalumu, na nona ivalavala ca, a dau noda itavi na veitalanoa. Sega, kakua. Rogoca vakavinaka, na tamata ya o koya nona property na Kalou. Dua na siga na Kalou ena kacivi koya. E au a vaka kina e dua na gauna. Iko vaka kina ena dua na gauna. Eda sa mai lotu. Da vakavinavinaka vua na Kalou ni lomani keda tiko. Ni vosoti keda tale ga. Io. Sa na qai kaya na Turaga, raica qori. Koya sa solia vei au na nona bula. Ia na vuna sa tiko kina i ke o koya. O na veiwekani lomani, eda vakavinavinaka vua na Kalou, ni kaya na iVola Tabu, loloma wale ga ni Kalou eda sa vakabulai kina. Ena vuku ni vakabauta sa sega ni vuna koi kemudou, qori na isolisoli wale ga ni Kalou. Na kena ikatolu ni ka veivakurabuitaki. O na laki raica, na laki kunea ni ko sa yaco yani ki lomalagi, ia o iko sara ga ni ko sa tiko mai kea. O iko ga kilai iko tiko. Kila tiko na nomu malumalumu. E au tale ga au kilai au tiko, au kila tiko na noqu malumalumu. Ia eda vakavinavinaka na loloma ni Kalou, turaga kei na marama. Ni koya sa dau masulaki keda ena bogi, na vutugu e sega ni cavuti rawa. Sa dau vukei keda na noda malumalumu kece ga na Yalo Tabu. Da vakavinavinaka ena bogi ni siga edaidai. Ia, kaya tiko na ikatolu ni ka o na laki kunea ni o sa yaco yani ki lomalagi, ia o iko sara ga. Ni ko sa tiko mai kea. O na qai kaya, Lord, Turaga, I'm not worthy to be here. Baleta au tamata ivalavala ca. Na qai kaya na Turaga, na luvequ, sa rauti iko na noqu loloma. Sa rauti iko na noqu dra. Sa rauti iko na isoro. Au vakayacora e delana mai Kalivari na ka vei keda na Turaga. Qo e tolu na ka veivakurabuitaki o na laki raica, kunea ni ko sa yaco yani ki lomalagi. Na itekitekivu ni yabaki e 1000. Jeremaia na wase 4 tikina e 23, na loma ni yabaki e 1000 qo. Sa na lako, sa na laki caka ia na veilewai. Ena loma ni yabaki e 1000, vuravura. Tukuna vaqo, au a raici vuravura ka raica, sa sega ni vakarautaki, ka sa lala tu, kei na lomalagi ka sa sega na kena rarama. Au a raica na veiulunivanua ka raica, era sa sautaninini, a sa yavavala na veiulunikoro kece ga, me vaka na ka wale ga. Au a vakararai ka sa sega na tamata, ka sa dro na manumanu vuka kece ga. Au a vakararai ka sa lekutu na veiwere bulabula. Ia na kena veikoro kece ga sa basubasuki sobu ena mata i Jiova, ena mata ni nona cudru waqawaqa. Qo na loma ni yabaki e 1000. Tukuna vei keda na iVola Tabu, vuravura sa sega ni vakarautaki, sega na kena rarama. Tukuna vei keda na iVola Tabu ni vakararai ko Jeremaia, sega ni raica e dua na tamata, sega ni raica e dua na manumanu, baleta o vuravura sa lala. O ira tamata yalododonu sa ra tiko ya mai lomalagi, o ira tamata ivalavala ca sa ra davo tu qo me vaka na dei ni manumanu, na vuetaki kei Jiova, sa sega ni dua e veilakoyaki tu. Vuravura sa lala. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, Vakatakila 20 tikina e 5: Ia na kena vo ni mate era sa sega ni bula tale, ka me oti mada ena yabaki e 1000 ko ira davo tu qo ena delai vuravura, me vaka na dei ni manumanu, o ira na vuetaki kei Jiova. Kaya vei keda na Jeremaia, da wilika mada. Jeremaia na wase 25 tikina e 32. Sa kaya vaka oqo ko Jiova ni lewe vuqa: Raica na ca ena lako voli yani mai na matanitu ki na matanitu. Ia na cava levu ena vakatuburi mai na iyalayala kei vuravura. Ia ena vuetaki kei Jiova era na davo tu yani ena siga koya mai na iyalayala kei vuravura e dua ki na iyalayala kei vuravura kadua, era na sega ni tagicaki. Na sega ni dua na tagicaki ira, baleta ira sa mate. Baleta e sega ni dua e bula tiko na siga ya, era ga na yalododonu era bula, era sa tiko mai lomalagi. Setani ga e bula tiko sa vesuki tu ena vale ni veivesu, ena ibulubulu sa sega ni vakabotona. Tukuna vaqo, ena sega tale ga ni ra buluti. Ena sega ni dua na buluti ira, o cei me veibulu? Ni sega ni dua e bula tiko me cakava na veibulu. Sa sega. Vakatakila 20 tikina e 3. Na nona vesu, kaya vaqo, a sa biuti koya, qo na nona vesu o Setani. A sa biuti koya ki bulubulu sa sega ni vakabotona. A sa sogolati koya e loma, a sa dregata na isogo vei koya, me kakua ni temaki ira tale na veivanua ko koya, ka me oti mada na yabaki 1000. Ia ni sa oti, ena qai sereki vakalailai tale. Loma ni 1000 na yabaki, o ira tamata yalododonu ra tiko mai lomalagi, caka tiko na veilewai, au sa kaya oti. Vuravura ena lala, era tamata ivalavala ca era davo tu ga ya. Setani na vesuki tiko, na veiwekani lomani, qai kaya na iVola Tabu, ni sa oti na yabaki 1000, Setani na sereki vakalailai tale. O ira tale ga tamata era davo tu qo, era na qai tu bula tale ni sa oti na yabaki 1000. Da na raica na bogi nikua na iVola Tabu. Qori na vale ni veivesu nei Setani. Na bulubulu e sega ni vakabotona. Kena ibalebale, e sega ni biuta o koya e dua na loma ni qara. Ko sa na tiko ga na vuravura oqo. Qo ga na nona vale ni veivesu. Ena vesuki tiko kina o koya. Ena veilakoyaki tiko, sa sega ni tiko e dua me temaka. Ko sa na galili. Ko sa na cudru. Ko sa na rarawa. Sa na vaka e dua na kaivesu. Ni vakasaqara tiko e dua, qai sega ni raica me kunea e dua. Ena vaka tiko ya na nona vale ni veivesu ena vuravura oqo. Ena sega ni temaka e dua o koya. Ia me oti e 1000 na yabaki. Kaya vei keda na iVola Tabu ena bogi edaidai, turaga kei na marama, a cava sa na qai yaco ni sa oti na 1000 na yabaki? Au kaya tiko, na 1000 na yabaki tiko na kena itekivu e loma, kei na kena mai cava tale ga na 1000 na yabaki. Vei keda na bogi ni siga edaidai, turaga kei na marama, meda na raica na bogi nikua cava e yaco ni sa oti na yabaki e 1000. Ni sa oti na yabaki e 1000, sa oti na veilewai mai lomalagi. Sa volai o ira na mate ena ivola ni mate, kei ira na bula ena ivola ni bula. Sa matata oya. Baleta qo na ka e yaco. Na Kalou sa rui fair na nona vakatulewa ena vukudra na tamata ivalavala ca era davo tu qo. O koya e sega ni vinakata me vakatau ga na nona lewa. Baleta e sega ni vinakata o koya, baleta de na yaco keda na question mark taki koya. Sega, na Kalou oqo sega ni dodonu na nona vakatulewa. Ia na vuna, na 1000 na yabaki eda na laki lewa vata kei Karisito, ia o iko sara ga. O na laki vakadinadinataki watimu se cava na vuna sega ni rawata kina o koya na bula tawamudu. Ni sa veilewaitaki e dua na tamata cala, beitaki, baleta na nona cala, ko na sega ni rawa ni tu ga turaga ni lewa sa solia na kena itotogi, ena sega. Ena vakamuri, ena muri na lawa, baleta na veilewai na caka, ena kau mai na ivakadinadina. Sega ni rawa ni dua na tamata e cala me sega na nona ivakadinadina me bala, me biu na vale ni veivesu. Baleta ena kacivi mai na ivakadinadina. O koya me mai vakadinadinataka, io Turaga, sa dodonu na nomuni lewa. O koya sa na qai tukuna. Me vaka au sa talanoataka tiko, o rau na veiwatini ya. Sa na qai kaya na watina mai yalewa, io sa dina, e dodonu na nomuni lewa. Sa dodonu ga me mate. Baleta na ivalavala ca e cakava tiko. Au sega sara ga ni kila na ka e cakava o Lo tiko. Dua na ka na noqu yalodina tu vua. Dua na ka noqu soli au taucoko tu vua. Au sega ni kila ni lasutaki au tiko. Na ka na yaco. Iko sara ga sa na vakadinadina. Ni o sa vakadinadinataka, sa na qai soli na itotogi vei koya. Koya sa davo tu ya. Baleta iko sara ga na laki vakadinadinataka. Io ni sa oti na veilewai, na lewa vata kei Karisito me 1000 na yabaki kei na Kalou mai lomalagi, turaga kei na marama, ia ni sa cava? Sa oti ya, qai kaya vei keda na iVola Tabu ena Vakatakila 21 tikina e 1. Ia kau a raica, sa oti na veilewai, sa oti na ka kece, turaga kei na marama, na lewa sa matata, era sa vakadinadina kece. Ia sa dodonu ga mera vakarusai o ira oqo. Baleta sa ra vakadinadinataka, sa volai na yacadra ena ivola ni mate, o ira na bula, sa volai na yacadra ena ivola ni bula. O ira na mate, sa volai na yacadra ena ivola ni mate. Sa oti kece oya, era sa qai lako mai. Qai kaya na iVola Tabu, ia kau a raica na lomalagi vou kei na vuravura vou, ni sa takali na lomalagi makawa kei na vuravura makawa. Ia sa segai sara na wasawasa. Ia ko i au ko Joni, au a raica na koro tabu, ko Jerusalemi vou, sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi, a sa ukucavu me vaka na goneyalewa sa ukucavu me lako vua na watina. Raica o Joni na koro tabu, na Jerusalemi vou, na nodra koro na tamata yalododonu. E laki vakarautaka na Turaga o Jisu na kena rairai vinaka kei na kena totoka. Qai vakamacalataka o Joni vaka ga e dua na goneyalewa ni uku me lako vua na watina. Ke dua na gauna dau soli vukivuki kina e dua na goneyalewa me solia na kena irairai vinaka duadua, ya na gauna sa na vakarau lako kina o koya vua na tagane koya e domona tiko me rau sa vakawati. Na gauna duadua ya, na kena ivukivuki, na iseruseru, ka kece. Qai kaya o Joni, vaka sara ga ya na Jerusalemi vou, se na koro sa vakarautaka na Kalou me nodra ko ira era sa lomani koya. Raica o Joni sa lako sobu mai yani, sa oti na yabaki e 1000. Ena loma ni koro tiko kina o ira na yalododonu vata kei Jisu. Sa lako sobu mai. Au kaya tiko, turaga kei na marama, keda da na sega ni laki bula tawamudu i lomalagi. Temporary ga. Da transit wale ga. Sa oti oya. Ko na koro sa laki vakarautaka na Turaga, kaya ko au na lako tale mai, au na mai kauti kemudou mo dou tiko vata kei au kei na vanua au sa tiko kina. Ko na koro ya da qai lako vata mai ena vuravura oqo. Tukuna vei keda, raica o Joni ni sa lako sobu mai na koro tabu, na Jerusalemi vou. Kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, Vakatakila 20 tikina e 5. Au a sa wilika oti tiko, vakananumi keda tale ena bogi nikua ena tikina oqo. Ia na kena vo ni mate, era sa sega ni bula tale, ka me oti mada na yabaki e 1000. Ko ira era mate tu qo vaka na dei ni manumanu ena dela i vuravura, tukuna tiko na iVola Tabu, o ira oqo era na qai bula tale mai. Ni sa oti na yabaki e 1000, sa na vakarau oqo me mai soli na ivotavota ni nodra cakacaka ena vuravura oqo. Baleta o keda na soli ga vei keda na noda ivotavota. Na ka ga o tamusuka, o na tamusuka. Na ka ga iko kaburaka, o na tamusuka. Na ka ga o cakava ena soli vei iko. Alright? Sega ni ka vinaka o cakava me laki saumi vua e dua, sega. Keda da dui saumi keda vakayadua ga na ka eda cakava ena bula oqo. Baleta ka kece e volai tu. O na sega ni rawa ni kaya ni cala na Kalou. Sega vakadua, sega ni dau cala na Kalou. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, na qai kaya tiko vei keda na tikina oqo, ni sa oti na yabaki e 1000, ira oqo era na qai tucake tale. O ira na kena vo ni mate. Vakatakila 20 tikina e 7. Wili, rua, tolu. O, io. Sa oti 1000 na yabaki, ni sa oti na 1000 na yabaki, sa oti na veilewai mai lomalagi, sa lako mai na koro tabu, sa tucake o Setani. Sa sereki o koya mai na nona vale ni veivesu. Nona lako mai o koya, turaga kei na marama, rairai vinaka. Qo e dua na turaga ni valu rairai vinaka. Sa lako mai qo o koya, na veiwekani lomani. Sa qai lako mai o koya me temaki ira tale ko ra davo tu qo. Ko na ka sa qai cakava, na veiwekani, baleta e kaya na iVola Tabu, sa kaya na Kalou, ni sa oti na yabaki e 1000, ira na mate qo era na tucake tale me ra na bula. Setani na sereki tale mai na nona vale ni veivesu. Ka sa qai cakava qo o Setani me baci lasutaki ira tale. Turaga kei na marama, qai kaya vaqo o koya, raica, o yau ga qo au vakabulai kemuni. O yau ga qo au vakabulai kemuni. Ni rogoca na noqu vosa. Ni rogoci au. Baleta e dua na ka sa tiko e lomana. Turaga qo nona sa vinakata me koqataka na koro tabu kei ira era sa tiko kina. Baleta o koya ga e kila, vaka au sa kaya tiko na vica na bogi sa oti. Setani duadua ga vei keda da dabe tu na bogi nikua, ko kila vakavinaka na gauna, na siga kei na aua na lesu tale mai kina na Turaga, o keda sega. Ia na vuna sa cudru kina vakalevu. Vaka tale ga kina na iotioti ni gauna oqo. O ira na mate era sa tucake tale mai qo, era sa bula. Setani, turaga kei na marama, e sa sereki mai na nona vale ni veivesu. O koya ga sa qai baci lasu lawaki tale. Qai kaya o koya, eda na valuta na koro tabu me noda. Ko na ka ga e cakava o koya mai lomalagi vei ira na agilosi, lasutaki ira me ra valuta, me ra taura vakaukauwa na nona itikotiko na Kalou levu mai lomalagi. Kaya o koya, au na cabe cake Me noki ra na o, au na tautauvata kei koya sa cecere sara. Ya na ka e kaya o koya mai lomalagi. Ia oqo na mai kaya tale o koya eke. Eda na valuta na koro tabu me noda, meda taura. Ia rogoca na ka sa qai yaco. Rogoca na ka qai cakava na Kalou. Sa ra vakarau tu turaga kei na marama. Ena Vakatakila 20 tikina e 8. Ena qai lako tani yani ko koya me temaki ira na veivanua era sa tiko kina ena yasai vuravura e va, ko Koki kei Mekoki, me vakasoqoni ira vata me ra vala. A kedra iwiliwili sa vaka na mataninuku ni matasawa. Kaya o koya mai, meda sa valuta na koro tabu. O ira tiko na loma ni koro ya, ni lako mai. Era sa qai vakaiyaragi kece, turaga kei na marama. Era sa raica na koro tabu ni sa lako tiko mai lomalagi. Ia na gauna sa lutu sobu tiko mai kina na koro tabu, era sa vakarau tu o ira e vuravura oqo. Kaya na iVola Tabu, o ira na mataivalu oqo e vaka na mataninuku ni matasawa. E sega ni dua e wilika rawa na kedra iwiliwili. Na gauna sa lako tiko mai na koro tabu, era sa raici ira sa lako tu mai, qai mai tu vakadua na koro tabu. Sa raica o ira sa tu vakadua, sa sega ni mai dabe, sa tu ga mai lomalagi. Era qai kurabui, era sa raica sa lako mai ko Jisu. Era raici Jisu ni sa lako mai, turaga kei na marama, sa lako mai ko koya, sa qai mai tu ena veimama ni koro tabu kei na vuravura oqo. Sa qai mai tu o koya vata kei na ivola. Na ivola ni veivakananumi, na ivola ni bula kei na ivola ni mate. Qai kaya na iVola Tabu ni sa lako mai ko koya, sa mai tu cake tu. Tukuna vei keda, turaga kei na marama, ena gauna vata oya era sa tekivu mera tekiduru sobu. Sa biu vakamalua na iyaragi era kauta tiko. Setani vata kei ira kece ga na tamata era tiko e vuravura oqo, vaka na mataninuku ni matasawa na kedra iwiliwili. Sa biu sobu vakamalua na iyaragi. Era sa tekivu mera tekiduru ni ra sa raica na Turaga ni sa lako mai vata kei na ivola ni bula kei na ivola ni mate. Era sa biuta vakamalua, era sa tekiduru. O ira tale ga mai lomalagi era tiko na koro tabu, kaya na iVola Tabu, era sa tekiduru tale ga. Dua vata ga na gauna era tekiduru kina, na duru vakayadua ga mai lomalagi kei vuravura. Ya na gauna sa vakarau me vakarogotaka na Turaga o Jisu na iotioti ni ka sa na vakarau tau vei ira na tamata ivalavala ca ko era tu e vuravura oqo. Au na wilika vei keda mai na iVola Tabu ena Vakatakila na wase e 20. Raica na nomu iVola Tabu. Vakatakila na wase e 20, ena tikina e 11 lako sobu. Ia kau a raica e dua na itikotiko vakaturaga e levu ka vulavula, kei koya tale ga sa tiko kina. A sa dro tani mai vua ko vuravura kei lomalagi. A sa sega na vanua e kune me rau tiko kina. Tikina e 12. Ia kau a raici ira era sa ira na mate. Ia kau a raici ira era a mate, na tamata lalai kei na turaga, era sa tu ena mata ni Kalou. A sa tevuki na ivola eso. Ia e dua tani tale na ivola sa tevuki, ni a ivola, a ivola ni bula. Ia na mate era sa lewai mai na ka sa volai ena ivola, me vaka na nodra ivalavala. Rogoca na tikina e 13. Ia na wasawasa sa soli ira na mate era sa tiko kina. O mate tale ga kei bulu, erau sa soli ira na mate era sa tiko kina. A sa lewai ko ira na tamata yadua me vaka na nodra ivalavala. Ia ko mate kei bulu tale ga, erau sa biu ruarua ki na drano bukawaqa. Sa i koya oqo na ikarua ni mate, io na drano bukawaqa. Tikina e 15. Ia sa biu ki na drano bukawaqa ko koya yadua sa sega ni volai ena ivola ni bula. O na veiwekani, na gauna sa wiliki kina, era sa tekiduru kece ga. O ira kece ga mai lomalagi kei vuravura sa wiliki na ka me baleti ira na bula era tiko na loma ni koro. Era sa tekiduru ka cuva ka vakavinavinaka vua na Kalou. Kei ira tale ga era tiko e vuravura, ni sa wili era sa vakavinavinaka tale ga vua na Kalou, baleta ya ga na isau ni nodra ivalavala. Na cava ga o cakava tiko na bula oqo, o na tauca ga na kena ivalavala, na kena isau. Qarauna vakavinaka na wekaqu. Se dola tiko na katuba, se dola tiko na ivola, gauna oqo lako mai vua na Kalou. Kakua ni vakaberabera. Turaga sa rui kauwaitaki iko tiko. Nanumi iko tiko. Vei keda na bogi edaidai, ka tiko vei keda na tikina oqo. Rogoca na wilika tale. Ena qai lako tani yani ko koya me temaki ira na veivanua era sa tiko ena wasa i vuravura e va, ko Koki kei Mekoki. Koki kei Mekoki, qo na iotioti ni valu ena vuravura oqo. Na ivalu nei Setani vata kei na Kalou. Baleta ko Setani e bolea na Kalou. Eda sa kila vakavinaka, turaga kei na marama, ni ko Setani, o koya e vala, e valu tiko ga qo, via valuta tiko ga na Turaga, via valuta tiko ga na Kalou. But he's fighting the losing battle. O koya e druka tu ga mai na ivakatekivu se druka tu ga qo. A cava o via toka kina vata kei koya? Ni lusi tiko o koya, ni druka tiko ga. Lako mai vua na Kalou. To vata kei na nona mataivalu. Ya na nona isoqosoqo lotu na Kalou. Lako mai na veiwekani lomani. Kakua ni lokuyara, kakua ni vakaberabera. Baleta na Kalou, o koya e nanumi iko, o koya e nanumi au. Qai kaya vaqo vei keda na iVola Tabu na Filipai na wase e 2. Rogoca, turaga kei na marama. Ni ko Jisu sa na wilika na ivola ni bula kei na ivola ni mate. Qai kaya vaqo na Filipai na kena wase e 2, ena tikina e 9 kei 10. O koya oqo sa vakalevulevui koya cake kina na Kalou, a sa solia vua e dua na yaca sa uasivi cake ena yaca kece ga, me tekiduru kina ena yaca i Jisu na duru vakayadua ga mai lomalagi kei vuravura kei na ruku i vuravura, me vakatusa tale ga na yame kece ga ni sa Turaga ko Jisu Karisito, me vakarokorokotaki kina na Kalou na Tamada. Ni sa vakarogotaka na Turaga ko Jisu na itukutuku me baleta na veilewai mai lomalagi, o ira na bula sa volai na yacadra ena ivola ni bula, o ira na mate sa volai na yacadra ena ivola ni mate, era sa qai tekiduru, era sa qai tacake ka kaya, io, sa dodonu, sa dodonu na nomuni lewa. Sega ni dua na veiba se na veileti. Baleta na tamata sa kila tiko ga na nona ivalavala. Ka ga iko cakava tiko na saumi vei iko. Qai kaya vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, sa qai lutu mai na bukawaqa kei na sulifuri. Baleta ni ra sa vakadinadinataka. Sa tekiduru vua na duru vakayadua ga. Era na vakatusa tale ga ni sa dodonu ga na Kalou. Qai kaya, ia era a lakova na raraba kei vuravura, ka vakavolivolita na nodra koro na tamata yalododonu kei na koro daulomani, me buku na druadrua, a sa lutu sobu mai lomalagi na cava? Na bukawaqa ka kani ira. Qo na bukawaqa e dau kana, turaga kei na marama. Baleta qo na bukawaqa e vakasulifuri. Sa kila na sulphur, na kena kaukauwa. Ni sa lutu na sulphur, ena waicala ga na ka kece e lutuka. Tukuna vei keda na iVola Tabu, na vuravura oqo ena kama na bukawaqa vakasulifuri. Na vuravura oqo ena waicala. Taura e dua na bata qai biuta na dua na itavuteke. Tara na bata ya na waicala. Ena vaya ko vuravura, turaga kei na marama, kei na ka kece ga e tu ena vuravura oqo. Au vunautaka tiko na bogi na ilavo. Na wekaqu, sega ni ka ca na ilavo. Ka vinaka na ilavo. Qarauna, kakua ni lomana vakalevu na ilavo. Na iyau ni vuravura oqo, ka kece oqo ena biu tu mai. Vakarautaka na lomamu, na yalomu, na Kalou gadreva vinakata na lomamu kei na yalomu. Ya na vuna e siro sobu mai kina na Luve ni Kalou mai lomalagi ki na delana o Kalivari. Me baleti iko, me baleti au. Baleta ni nanumi iko, ni nanumi au. Qai kaya na tikina oqori, kaya vaqo, ia era lakova na raraba kei vuravura, ka vakavolivolita na nodra koro na tamata yalododonu kei na koro daulomani, me buku na druadrua, sa lutu sobu mai lomalagi na bukawaqa ka kani ira. Kaya vei keda na iVola Tabu, ia sa biu na tevoro, sa temaki ira ki na drano bukawaqa, sa vakasulifure, sa tiko kina na manumanu kei na parofita vakailasu. Ia eratou a vakararawataki ena siga kei na bogi ka sega ni mudu. O cei o ratou oqo? Parofita vakailasu. O cei na parofita vakailasu? Au sa kacivaka oti kina na bogi, ena vica na bogi sa oti. O ira na italatala vakailasu, o ira na parofita vakailasu, era sega ni dau vunautaka na ka dina kei na ka dodonu. Baleta o Setani tale ga era tiko na nona italatala. Era tiko tale ga na nona parofita. O koya e tiko na nona lotu, o koya e tiko na nona Siga Tabu. Na tevoro. Vei keda na bogi edaidai, turaga kei na marama, o koya oqo na daulasulasi. He's fighting the losing battle. Qarauna vakavinaka na vanua sa digidigi kina na bogi nikua mo lako kina. Qarauna vakavinaka. Nanuma tiko, o koya sega vakadua ni qaqa ena dua na gauna. Sa kaya vei keda na iVola Tabu, na manumanu, parofita vakailasu, eratou na biu vakararawataki ena loma, ena bogi kei na siga me tawamudu. Ya na tevoro, na manumanu kei na parofita vakailasu. Dua na bogi na qai vakamacalataki iratou oqo. Tevoro, o cei na manumanu, o cei na parofita vakailasu. Eratou na biu tale ga na drano bukawaqa. Baleta o ratou sara ga oqo, o ratou liutaka tu na ka kece, na kena, na itukutuku veivakacalai ko da vakacalai tu kina nikua. O ratou sara ga oqo eratou monataka tu. Ia vei keda na bogi edaidai, Kaya na ikarua ni Pita 3:10. Ia na siga ni Turaga ena lako mai me vaka na daubutako ena bogi. Ena lako tani kina ko lomalagi ena rorogo tatamosamosa. Ena waicala tale ga na veivu ni ka ni sa vakamai. Ena kama yavu tale ga ko cei? O vuravura. Ka ni lomani, rogoca vakavinaka, na vuravura oqo sa na biu tu mai. Vakarautaki iko tiko ga na luvequ, vakarautaki iko. Baleta na Turaga e rui lomani iko vakalevu. Sega ni vinakata o koya, sa kaya vei keda na iVola Tabu. Sa sega ni berabera na Turaga me vakayacora na nona vosa ni yalayala. Sa vosoti keda ga vakadede. Ni sa sega ni vinakata e dua me rusa, me yacova ga na veivutuni na tamata kece ga. Bogi edaidai, na macawa oqo, noda tiko eke turaga kei na marama, yalovinaka. Vakamalumalumutaka na lomamu ena yalomu. Kerea na veivuke ni Yalo Tabu vei iko. Me rawa ni vukei iko mo digidigi. Mo digidigi vakayalomatua. Digitaka na bula. Kakua ni digitaka tiko na mate. Digitaka na bula na luvequ. Baleta mo bula kina. Kaya vei keda na iVola Tabu, Malakai na wase e 4 tikina e 3. Sa lutu mai na bukawaqa, e vakasulifure. Kaya na iVola Tabu, na kama na waicala, na veivu ni ka kei na ka kece ga. Rogoca na ka e kaya o Malakai. Malakai na wase e 4 tikina e 3. Ia dou na qai butuqaqi ira na tamata ca, ni ra sa cava? Ni ra sa na dravusa ena ruku ni qeteqete ni yavamudou, ena siga kau a cakava kina na ka oqo, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa. Tukuna vei keda na iVola Tabu na ka kece tu e vuravura oqo baleta na salfa ya. Bukawaqa vakasulifure. Na bukawaqa e dau kana, kaya na iVola Tabu, na salfa ni sa kama me yacova ga na gauna sa oti kina na kama, na ka me vakamai. Baleta na ka kece sa na dravusa ena dela i vuravura oqo. Na vuravura oqo e sa na dravusa. Tamata ivalavala ca era sa na dravusa. Setani vata ira na nona agilosi era sa na dravusa. Ka kece, turaga kei na marama, sa na dravusa. Ia ni sa dravusa tu na ka kece ena dela i vuravura oqo, turaga kei na marama, sa na qai lako mai na Turaga, sa na qai lako sobu mai na koro tabu. Wekaqu lomani, ka vaqo vei keda na Sakaraia na wase e 14 tikina e 4. Da wilika mada, rua, tolu. Ia ena siga koya ena tu na yavana ena dela ni ulunivanua ni veiolive, koya sa donui Jerusalemi mai na isiti. Ia ena kavida rua e loma na ulunivanua ni veiolive vaka ki na isiti, vaka ki na wesiti tale ga. Me dua kina na buca levu sara, ni na sudra yani e dua na tiki ni ulunivanua vaka ki na noca, ka dua na tikina vaka ki na sauca. Ia dou na dro ki na buca ena noqu ulunivanua koya, ni na yaco sara ki Esali na buca ni ulunivanua. Io, dou na dro me vaka dou a dro tani kina, ni sa tavuki na vanua ena gauna i Usaia na tui Juta. Ena qai lako mai ko Jiova na noqu Kalou, ia ko i kemuni kei ira kece na nomuni yalo savasava. Sa mai tu vakadua na koro tabu. Sa qai lako sobu mai ko Jisu. Sa na qai lako mai ko koya. Sa na qai mai butuka o koya na ulunivanua ni veiolive. Na vanua ka butuka toka o koya ni bera ni lako cake vei Tamana. Na ulunivanua vata ga ya na mai butuka o koya. Qai kaya na iVola Tabu na Sakaraia qo na wase 14. Na gauna sa mai butuka kina o koya na ulunivanua ni veiolive oya. Tukuna vaqo qai kavida vakava. Gauna sa kavida kina qai toso vaka ki na isiti, toso vaka ki na wesiti, toso vaka ki na noca, toso vaka ki na sauca. Sa qai mai dua tu yani na tamani buca vakaitamera. Tukuna vei keda na iVola Tabu, turaga kei na marama, na buca oya sa na qai mai dabe kina na Jerusalemi vou. Nodra koro na tamata yalododonu, ira na tamata yalo savasava. Au kaya saka tiko na veiwekani lomani, rogoca vakavinaka na luvequ. Keda da na sega ni laki bula tawamudu tiko ki lomalagi. E sega. Dua ga na udolu na yabaki. Sa na oti na yabaki 1000, oti eda sa na qai lako sobu mai. Na ka sa na caka, na vakasavasavataki na vuravura oqo. Me savasava. Baleta na ivalavala ca, na ka kece sa na yali, sa na kama na waicala, na veivunika kei na ka kece ga. Sa na vakaoti, sa na vakasavasavataki na lomalagi kei na vuravura, sa na qai mai dabe na Jerusalemi vou. Ena yasa ni ulunivanua ni veiolive, mai toka ga i Jerusalemi. Sa na sega ni Jerusalemi makawa, sa na mai toka na ulunivanua ni veiolive. Baleta Jerusalemi makawa sa idavedave tu ni dra nikua, da rogoca tiko na ivalu, na vakadave dra, na vakamate tamata, sa sega ni o koya. Sa na dua mai na Jerusalemi vou. Tara na Kalou. Kalou e tara na Jerusalemi vou, nodra koro na tamata yalododonu. Qai kaya vaqo na Aisea na wase 45, ni sa na mai dabe na Jerusalemi vou oqo ena ulunivanua ni veiolive oya. Ena yasa i Jerusalemi makawa. Qai kaya vaqo na Aisea 45:18 kei na 19. Ni sa kaya vaka oqo ko Jiova, ko koya ka bulia na lomalagi, na Kalou ko koya, ka bulia na vuravura ka cakava. Sa vakataudeitaka ko koya, a sa sega ni cakava me lala. Sa bulia ga me tawa, koi au ko Jiova, ka sa sega e dua tale. Sa sega ni kau vosa vuni ena dua na tikina butobuto e vuravura. Kau a sega ni kaya vei ira na kawa i Jekope, mo dou qarai au mada. Koi au ga ko Jiova, kau sa vosa dina, kau sa tukuna na ka dodonu. Wekani lomani, keda da na mai bula tawamudu tiko ena vuravura oqo. Kaya tiko na Aisea oqo, na Kalou bulia na vuravura oqo, sega ni vinakata o koya me lala, vinakata o koya me tawa tiko ga. Sa na qai mai dabe na Jerusalemi vou oqo i ke, ena vuravura oqo ni sa vakasavasavataki. Ni sa vakasavasavataki. Turaga kei na marama, rogoca vakavinaka. Ena koro oqo, sa sega na matanisiga, sa sega na vula, sa sega na kalokalo, sa na kena rarama tu ga na Kalou ena siga kei na bogi. Sa na sega na wasawasa, sa na sega, turaga kei na marama. Qai kaya vei keda na iVola Tabu totoka ena Vakatakila na wase 21, 22, ni vakamacalataka na koro totoka oqo, na Jerusalemi vou, me nomu. Ya e nomu. Sega ni nona tale e dua na tamata. Cakava ya na Kalou me nomu. Cakava na Kalou me noqu. Cakava na Kalou me noda. O, sega ni dredre mo rawata mo taukena na vanua ya. Iko vakaio ga vei Jisu. Turaga, au sa solia na noqu bula vei iko. Rawarawa, sega ni dredre. Rogoca na Aisea wase 66, tikina e 22 kei na 23. Me vaka sa na tu e mataqu na lomalagi vou kei na vuravura vou, kau sa cakava, sa kaya ko Jiova, ena tu vaka tale ga kina na nomudou kawa kei na yacamudou. Ia mai na vula e dua ka yacova na vula kadua, ka mai na siga tabu e dua ka yacova na siga tabu kadua, era na lako mai na tamata kece ga me ra mai cuva e mataqu, sa kaya ko Jiova. Kila na cava? Sa na yaco mai ni da sa tiko na koro tabu, Jerusalemi vou, veiwekani lomani, kaya na iVola Tabu, e dua ga na Siga Tabu. Eda na vakasiga-tabu, eda na lotu tiko vua na Kalou. Sa rui totoka na vosa ni Kalou. Sa rui uasivi na vosa ni Kalou. Turaga kei na marama, sa wiliki tiko vei keda na vosa ni Kalou. Vakabauta na vosa ni Kalou. Baleta qo na vosa ni Kalou. Sega ni noqu vosa. E sega. Sega ni nona vosa na isoqosoqo lotu. E sega. Qo na nona vosa na Kalou. Vei keda na bogi edaidai. O io, vei keda na bogi nikua. O via tiko kina? O via lewe ni koro mai kea? Na koro qo? E dua ga na kena sala. E dua wale ga. There is only one way. Jesus is the way. Kaya na iVola Tabu ni Joni na wase e 14 tikina e 6, sa kaya vua ko koya, ya ko Jisu, o i au na sala, kei na vu ni dina, kei na vu ni bula. Sa sega ni torovi Tamaqu wale ga e dua na tamata ena vukuqu ga. Na luvequ lomani, ena bogi ni siga edaidai, yalovinaka, solia nomu bula vei koya. Baleta o koya ga na sala. O koya ga lewa. O koya ga tu vua na kaukauwa kece ga kei na lewa. Sa solia vua ko Tamana na lewa kece ga kei na lewa kei na kaukauwa mai lomalagi. Kaya koya, o i au na sala, o i au na vu ni dina, o i au na vu ni bula, ena sega ni torovi Tamaqu e dua na tamata ena vukuqu ga. Kevaka ko sa vinakata mo lewe ni koro mai kea, mo lewe ni koro oqo, iko lako ga vei Jisu. Joni 15, 4 kei 5, dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Ke dou sa tawase tani vei au, dou na sega ni rawata e dua na ka. A sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake ena ka oqo, oya me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Keimami vakavinavinaka saka vakalevu vei kemuni, na neimami Turaga, na neimami Kalou Jisu. Ena bogi ni siga edaidai, vinaka vakalevu na soli bula ena delana o Kalivari, baleta ni ko ni nanumi keimami. Vinaka vakalevu tale ga na Turaga na nomuni sa vakarautaka e dua na tikina me neimami. O ni sa lako mai mo ni na mai kauti keimami tale ga ena vanua ko ni sa laki vakarautaka. Io, sa voleka, sa voleka, sa voleka. Au sa masu kau nanumi ira na luvemuni era dabe tiko na loma ni vale qo. Mera vakarautaki Turaga, mera vakarautaki. Kerea na lomuni na Yalo Tabu ena bogi edaidai. Me lako wavoki ena bogi nikua, me ravuravu na Kalou, me ravuti na meca, me ravuti na vu ni ca, me vakarusai na nona cakacaka vakailawaki na tui ni lasulasu. Au sa kerea mera sereki na luvemuni. Mera sereki ena dina, mera kila na dina, na ka dina ena sereki ira. Ia kevaka sa sereki ira na luvemuni, era sa sereki dina kina. Vinaka vakalevu ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Ni yalovinaka, ni maroroya tugana na nomuni vosa ena lomai keimami, me keimami kakua kina ni cala vei kemuni. Suka vata kei keimami ena bogi nikua. Tiko vata kei keimami ena bogi edaidai. Ena siga ni mataka keimami sa kerea ni kauti keimami tale mai ke ena bogi ni mataka ena kena gauna vata ga. Keimami cuva masu ni vakabauti kemuni. Na bula, na ka kece sa vakanuinuitaki vei kemuni. Kerei saka yani na veika kece ga oqo vei kemuni ena yaca i Jisu. Koya saka na neimami Turaga. Dua na siga na lesu tale mai ena kaukauwa levu kei na iukuuku levu, me mai neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Au vuqa tiko ga na sere au via taroga na bogi, meu vakavinavinaka vei keda ena yakavi vinaka nikua. Ena vuku ni vosa ni Kalou sa mai rogo rawa. Au kerea ke rawa ga ni da dabe ga vakalailai. Ena yakavi nikua, ni tiko tale ga na veisureti mai vei iratou na liga ni veiqaravi vei keda. Vinaka vakalevu vei kemudou na matasere, vinaka vakalevu vei keda dodonu na vulagi, da ciqoma tiko na veisureti me da mai tikotiko ni rogo vunau ena yakavi vinaka nikua. Au vakabauta ni da duavata tiko na vakavinavinaka ena vuku ni vosa ni Kalou eda sa mai vakani tiko kina. Vakavinavinaka gole tiko vua na turaga italatala, vakavinavinaka gole tiko vei iratou na mission team, kei na special vakavinavinaka gole tiko vei kemuni na vulagi ni tiko ena yakavi vinaka nikua. Ena yakavi tale ga nikua sa tiko na kerekere. Kevaka e tiko e dua na nomu tarotaro se dua na ka vinakata mo kila, sa tiko na pepa kei na peni, tiko na box i muri mo vakalewena, biuta i loma nomu taro. Na kena karua, ratou sa veisureti tiko na liga ni veiqaravi vei keda yadudua. Me da kua ni gole, se lako ena yakavi nikua, e tiko dua na wai katakata ratou vakarautaka tiko i muri. Kerei tiko vei keda yadudua sara na vulagi, lewe ni lotu, me da mai duavata na vakavinaka ena yakavi nikua ena vuku ni veiqaravi ratou sa vavarauti kina ratou na liga ni veiqaravi ena isoqosoqo lotu. Me da vakaitavi kece ena dua na wai katakata sa vakarautaki tiko i muri. Au mai tiko, cavuta tiko na vosa vakavinaka ena yakavi nikua, sa vale ka na liu.